Angni gimin na·simang ma·sijok, uijok, nikman·jok. Salengara kam ka·na changama changjama, sapama sapjama, mai dakgipa mande. Uni gimin anga dakpile an·tangni gimin agana nangjagita. Namnikode namnika pon·bo, namnikjaode namnikja galbo. Saoba na·simangni gittimko namnikbata, angna bate ka·sabatgen ong·ode una pon·bo. Angna bate saoba nangbatemna na·songna kam ka·batna changbatgen ong·ode una dakbo. Indiba knalo na·simangni risk ra·emna da·alo phone atgipa mandera an·tangko togimingna paldingengama, ma cha·bokengama na·song an·tangtang ma·sigen aro uigen. Da·alo angna bate uamangara songni nokni manderangko nigenma, uakoba nibo. A·chik jatna ka·sagenma, Christian skana ka·sagenma, iako na·simang nibo. Da·alo anga rebaimingna election ong·taiani gimin, iko dakgen, uko dakgen inemna skatangko ku·chakna sikja. Mai nangba saksan Christian ong·ani gimin, anga maming saloba na·songni vote-ko, na·songni gamchatgipa vote-ko togimingna, na·songko anga sudodoemingna, angna iko on·bo, anga iko dakgen, anga nangni matchotgijako dakgen, boko aganajawa. Anga da·alo an·tangni changa sapa gita, jatko a·songko dilna gita anga krenge kam ka·enga. Angni kam ka·anio banoba nani gni ups and downs donga. Anga gimikkode man·aia ong·ja. Indiba an·chingni area gimikko niate nibo, dakpile backward-chim ja·man chaka. Ia gimikko anga an·tangni changa sapani gita ka·na gita joton ka·jok. Da·alo anga an·chingni area-o hospital ong·jamaina, an·chingni area-o rama jal·ang ong·jamaina, ua gimikko anga at least an·tang struggle ka·emingna, nani gni changni chang officers ong·jamaina, minister ong·jamaina, jegrik taitaimingna iarangko ra·bana joton ka·a. One of the, nani gni ia job-ara one of the weirdest job ba hardest job ine agana. Mande sakantini character-ko chinga handle ka·na gita nanga. Dingtang dingtang manderang ibaimna chingna iako nangana, uko nangana ine agana. Gittim mantini nangani dingtanga, gittim mantini manderangni bewal dingtang. Anga mijachang mai dakjokna, an·chingni manderangni name ma·sijani gimin, uijani gimin. Mai akana tikot dangot dakemna pangnan, an·tangtangni nangnikaniko dal·bate ra·ani gimin aikon changsade decide ka·sangjokchim. I pray also before that. Anga Nokgipa bia. Ia MLA scheme-ko bonatsang namgen. Ia MLA scheme-ko bonatsanga ong·ode, public-ni chanchianiba dingtanggen, aro jean mandean MLA chakatnamenga iani chanchianiba dingtanggen. Maina, ia MLA scheme-gipani a·sel public-ba spoil ong·enga, nosto ong·enga. Jateko galpile MLA dakbachi re·ari tikotani dangotani, ikon mona, ukon mona ine donga. Mitamde, kam ka·sranggija dake roramani dongaigipaba donga. Saksa sakgnian beben. Ere gimikde ong·jane, indiba ia nangni sko sa·dikatara bilongen irritating-a. Ia nangni sko su·tik donga daka. Ma·siko mo. So, ian dakgipa manderangko bonatsrangna inemna, MLA scheme-ko bonatang ong·ode, ian dakgipa, nani gni, ong·gijagipa manderang, ong·gija chanchigipa manderang dongjawa. Aro minggipinara ong·jok, manderangni chanchiani bewalba dingtanggnok, MLA scheme-ni gimin, aro minggipinara ong·jok, da·alo jean MLA chakatnamenga, ia gipin kamko ka·na changjaode ia manderang MLA chakatjawa. Maina MLA scheme-an dongjaha ong·ode anga maiko dakgen ine chanchinaba dongaha. Da·alo songni nokni manderang department-ni kamrangko dal·e ra·ja. Ua an·tangna on·akosa dal·bate ra·a. Ua CJ seat-ko dal·bate ra·a. Ia ramana bate. Anga mijamang ia Aminda jolo, Dilnigri jolko aganmaengachim, hai ua Gonchudari jolko aganmaengachim, Badupara jolko aganmaengachim. Da·alo, je mandean ia Badupara jolo merong chile nikja, ia mande salengna pon·nabe inemna aganengachim. Maina anga ma·sia area gimikan chilaiko. Angna skangde anga tan campaign ka·mitingo, hem kilometer 5, kilometer 6 ja·chi anga. Angni skang campaign ka·chengmitingo. Anga namen ma·sia, nani gni Purakasiono jensalo ja·chi anga, na gario anga, hai ua Bolero-o gari donemna, nani gni ja·chi re·na nanga Purakasiona. Anga namen ma·sia angni MLA ong·na skang Dalamgrioni, nani gni Pusingagrini manderang merong chilona nanga. Ikon mijaba father-ni jensalo uanona, parish ge·sao, ge·sa convention maiba, picnic ong·engachim, chadamberangna, uno anga ikon agan. Pusingagrini manderang, Wagegitokni manderang, Basulparani manderang, jerangan merong chile nikja, ia mande salengna pon·nabe. Indiba jean merong chile nika, mesu samjakko, an·tang olemingna, hai ua Dalamgri bajaron chile ia manderang angna dakbo ine. So, angnade, angni ropani gimin pon·na nangja, knalamin saloba, kamko niroke pon·bo. Pon·na sikpila ong·ode. Indiba saoba, an·chingni area-na ka·sabatgen ong·ode, dakbatgen ong·ode una pon·bo. Anga da·alo manderang chanchinaba donga, MLA-na mikbokani mane. MLA-na mikbokja, da·alo angko Nokgipa, na·songko na·simangko run ka·na gita on·enga, ka·na gita on·enga, angna on·na dipet ka·gen, knalo angna on·jaoba anga Nokgipako mittelegen. Maina Nokgipa angna sichaka, Jisu angna sichaka, Jisu angko jokata, so uni gimin Jisuko na bebera·e doagen. Knalo anga MLA man·jaomangba manderang agana, sesoa. Beben, Nokgipan sea. Rajarangko Nokgipan pangnan sea. Indiba name gisik ra·boni jean Bible name poraia ma·sigen. Rajarangko Rajarangni donga dipet katchinikgiparangba donga. Jensalo rajarang dongjajok, katchinikgipa saksaba dongjajok. Niateniba na·song. A·bachengoni poraiateniba na·song.